Jurista husu Parlamentu Nasionál atu transforma pensaun vitalísia ba seguransa sosiál. Eis-deputadu no membru governu sira ne'ebé mak kumpre ona mandatu to'o tinan 5 iha direitu asesu ba pensaun vitalísia mensál. Maibé durante ne'e públiku kestiona maka'as hodi husu Parlamentu Nasionál atu altera ka halakon lei pensaun vitalísia, tanba konsidera fó priviléjiu de'it ba grupu balun. Jurista Padre Júlio Crispim husu Parlamentu Nasionál atu transforma pensaun vitalísia ba seguransa sosiál, tanba pensaun vitalísia ne'e mai husi Orsamentu Jerál Estadu, no ida-ne'e sei fó prejuízu boot ba Estadu. Ema sira ne'ebé luta ba tinan naruk, sai veteranu, la'ós veteranu naran-naran, veteranu sira ne'ebé loos nian, veteranu loloos duni, sira ne'ebé iha ai-laran tinan barak, ne'e. I mós la hetan pensaun vitalísia, ohin hanesan sira foin mak servisu tinan 5 ba Estadu ne'e, hakarak simu pensaun vitalísia. Di'ak liu halakon tiha de'it. Pensaun vitalísia ne'e mak transforma fali ba iha sira ne'ebé rejime ida be saida, seguransa sosiál ne'e. Atu ema hotu ne'ebé servisu, hetan osan, sai membru seguransa sosiál, atu nia katuas mai, nia la servisu ona, nia hetan seguransa sosiál ba nia vida. Nusá mak sira be titulár sira ne'e la sai membru be seguransa sosiál para aban-bainrua ne'e sira hetan osan husi seguransa sosiál. La'ós hetan fali husi Orsamentu Jerál do Estadu. Orsamentu Jerál do Estadu ne'e atu halo ba interese Estadu nian atuál no ba futuru. Antes ne'e Prezidente Parlamentu Nasionál hateten, bainhira halakon pensaun vitalísia, ema ida sei lakohi atu sai deputadu iha futuru. Padre Júlio Crispim lamenta ho deklarasaun ne'e, tanba deputadu sira la iha vontade atu serví povu no nasaun. Entaun, sira na'in hira be bá ne'e, la'ós tanba interese povu ne'e, sira bá ne'e interese be, nasaun ne'e, interese be pensaun vitalísia ne'e, sira na'in hira bá atu sai membru be Parlamentu Nasionál, membru governu ne'e kan. Ne'e ema laran makerek. Ne'e ema la iha be vontade atu serví Estadu. Bele altera ka, tenke iha vontade atu altera husi Parlamentu Nasionál. Tenke iha vontade. La iha vontade, la iha inisiativa, ita labele altera. Lei, lei ona. Proposta alterasaun lei pensaun vitalísia daudaun ne'e iha ona Parlamentu Nasionál, no daudaun ne'e halo hela konsultasaun ho entidade hotu-hotu, molok halo alterasaun, tanba benefisiáriu sira la'ós husi eis-deputadu sira de'it, maibé iha eis-membru governu no veteranu sira. Santina de Jesus, GMN.